Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I la Futuwo Tanka Kafoo moolu, ŋa niŋ i ye kibaaroo soto miŋ ye a loŋ ko lafita diyaamu la domandiŋ, n si too tu moolu bulu, because niŋ ntelu ko m be diyaamu la, ŋa diyaamoo siyandi, n kana kasi fo. Yoo, kibaaroo miŋ ti aniŋ diyaamoo be karoo miŋ na, wo le musoo doo le sotota miŋ ye a loŋ ko a dinkewo ye musoo futuu, ate ko ate ɲaa tanoo wo musoo ɲiŋ. A ko a ɲaa tanoo pour wo diŋ sunkutoo ye futuu a dinkewo ye. A ko a lafita wolu la futuwo ye baŋ. Kewo maŋ musoo bula, i be futuu kaŋ. A ye tooroo siifaa bee laa musoo kaŋ, a maŋ a bondi noo kewo koto. A ye kuwo bee kata, a maŋ a bondi, a naata ka loo miŋ to, wo lemu koritewo niŋ dabaroo ka duŋ moo kuruŋolu kaŋ. A naata ka i kali musoo ye, ka a loo a ɲaatiloo la ka a yitandi a la ko, hani i to ɲiŋ futuwo kono, i be taa la fo i ye faa daki. Ite diŋo sotota ɲiŋ kewo ye, n diŋo ye. I be wo futuwo le kono saayiŋ, muŋ ne naata labaŋ, niŋ tooroo, niŋ kuyaa, fitinoo, kuwo bee, i ye a kata ɲaa wo ɲaa, diŋ maŋ soto. Kewo niŋ musoo maŋ naa labaŋ. Bayiri ate ye koritewo ke la, a loota a sabata a siita. Wo koritewo naata ka jaabi itolu ma. Wolu la futuwo bandiŋ koolaa, ate dinkewo taata musu doo ɲini, wo be wuluu kaŋ a dinkewo ye, bari sunkutoo ɲiŋ taata futuu moo doo ye, wo maŋ tara wuluu kaŋ. N ko, musoolu minnu ka ɲiŋ ke, meeroolu, aniŋ moori kuruŋolu minnu be siiriŋ, moolu ka duŋ ali kaŋ, i ka naa i ka a fo moolu ye, i ka ali ye ko n lafita ka kaari la duniyaa tiɲaa, bayiri alikiyaama i te wo tiɲaa noo la. Ka kaari la duniyaa tiɲaa, ka kaari niyo kuyandi, ka kaari korite, ka a dabari, ka a niyo kuyandi duniyaa, a la baluwo bee ka a ke kenseŋo ti. A lafita miŋ na a kana a soto. Ka moolu koo dindi ɲoo la, fo ali maŋ i yillaa ko arijana niŋ jahannaba be keeriŋ ne baŋ? I la wo mooriyaa bee si i laa jahannaba le, walla i si arijana. Fo ali maŋ i yillaa wo baŋ? Ite meeroo miŋ, ite faŋo Ala ye ɲiŋ ne ke haa, i maŋ tuubi Ala see, i maŋ Ala tuubi see, i maŋ sunkutoo ɲiŋ tuubi see, i fo ite ye a maa niŋ i faata, i ka taa arijana jumaa le to? I ko i be suŋo niŋ saloo. Wo le ye a tinna Ustaz Umar Bun Jee ko, moo miŋ na saloo niŋ a la suŋo maŋ a jamfandi kuu baara kewo la, a ɲanta ka a faŋ korosi le. Naam, ɲiŋ mu tooɲaa le ti. Ite meeroo, i ko misilimoo le mu i ti, i ko i be suŋ kaŋ, i be sali kaŋ, i ka wandi diŋo korite pour ka a la duniyaa haajoo bee tiɲaa. Ite ko niŋ i faata hayi, i lafita i ye taa arijana. Arijana jumaa? Ite mooroo, moolu ka duŋ ite miŋ kaŋ, i ka moolu tiɲaa, i ka soŋ, i ka naafuloo muta, moolu ka i diŋolu naati i yaa, i ka i dookuu, i ka i dabari, i ka i la haajoolu tiɲaa, i ko i ka baluu wolu la. Fo i maŋ a loŋ ko niŋ i faata alikiyaama, arijana niŋ jahannaba jee, i ko i be taa arijana, arijana jumaa? Arijana jumaa? Aniŋ ite ka Ala jumaa le batu? Ite ko ka mooriyaa le ke ka moolu tiɲaa. Fa iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ala niŋ a lafita kuwo ye ke, a ka a fo le kun fayakun, a ye ke. Ali maŋ soŋ wo la. Ala ko moolu ye ke miŋ ti ali koto. Bari Alkuraana aayoo labaŋ dulaa ye muŋ ne fo, fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una. Mooroolu, naɲolu. Fo ali maŋ laa alikiyaama kontiboo la baŋ? Fo ali maŋ laa ali la baaroolu be peesa la alikiyaama baŋ? Ali maŋ laa arijana niŋ jahannaba la? Ali ko mu ka wandi diŋo le tiɲaa, ka moolu la haajoo tiɲaa, ka moolu bali wuluwo la. Bari baari musoolu, n ka ali blame le, n ka ali jali le, aniŋ brothersolu waatoo doolu, ŋa a fo siiɲaa jamaa. N ko mooroolu ye fula le. Moo loota i ɲaa la, i faŋo ɲaa la, a ko i ye ko m be i la haajoo tiɲaa la, anduŋ m be lafi la ka i la haajoo tiɲaa. Anduŋ i faŋo la a maŋ tara jikiriŋ feŋ na, fo dabaroo, a be taa duŋ na moo kuruŋolu kaŋ. Fo ite maŋ mooroo soto baŋ? Ite maŋ mooriyaa, i maŋ wirdoo soto, i be i faŋ tankandi la miŋ na, i maŋ moo soto mooroo, ite la mooroo miŋ ti. Ɲiŋ jamaanoo m be miŋ kono, ɲiŋ jamaani labaŋo, a tambita moori tayaa la, niŋ i maŋ ke moori ti de. Wallahi, duŋ moori kendoolu kaŋ, wo te tiɲaa la. Niŋ a ka a ye a fani kaŋ na, a ye a ko a ka i korite le haa, a ye muru a kaŋ, a ye a faŋo taa tiɲaa. Hankay, wo dammaa lemu. Wo ite maŋ junube kuu ke jaŋ. I kana wuli i ye moo tiɲaa. Bari sembe mooroolu muta. Mooroo ɲini miŋ ye a loŋ ko moo kendoo lemu, a ye Ala ɲaasilaŋo soto le. Kaatu m maŋ a miira i be duŋ na mooroo kaŋ, a ye a la dookuwo noo. I ka a ye Lamin Danfa ko a lafita ka n na haajoo tiɲaa le. Nte maŋ lafi ka ate la haaji tiɲaa de, bari i si n maakoyi bala kantaraŋo to, miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye feŋ fo wulindi n kaŋ dabaroo, a kana futa m ma, a si muru a kaŋ, walla a kana m ma. I maŋ ɲiŋ noo. Ite kewo, ite mu kee siifaa ɲaa ti le. I baamaa loota, a ye ɲiŋ fo i la musoo ye, i ɲaatiliŋo la. Ite ye muŋ ne ke ka i la musoo tanka? Ite musoo, kabiriŋ musoo ye ɲiŋ fo i ye, ali ka kumoolu muta ka kuma kenseŋolu lemu. Eyi, Ala le ka laɲini kuwolu bee la de, bari sababoolu be kuwolu la. Ite samaa doo la jaara, i ye tiyoolu wuru waatoo ye sii, i ko i te taa tiya kantoo la, i ko koŋolu te i la tiyoo maa. Wo te ke la de. Soko niŋ koŋolu faŋolu be tiitariŋ ko tiya waatoo siita le. Moolu ka i ke niŋo tiliŋ ali la. Niŋ i ko i ye jamfaa siti i kooma, moo si wo understand. Bari moo miŋ ye a loŋ ko a ye jamfaa siti i ɲaa la le, bari a maŋ ke jamfaa, bari a ye i tiliŋ ne ko a be i tiɲaa la le, a lafita ka i tiɲaa le. Ite ɲanta ka muŋ ne ke saayiŋ? A be ke la le niŋ moo naata i attaque la suwo kono suŋo, ka i la naafuloo tanka, niŋ i faata jee, i be jihadi keloo le. Ite si muŋ ne muta noo? Suutoo wirdoo. Niŋ i maŋ wo noo, ite maŋ duwaaraŋolu noo, i be i faŋ tanka la miŋ na, i maŋ mooroo muta ka i faŋ tanka, a ye i maakoyi. Bari m be moori kendoolu la le de. Bari ɲiŋ moori jahannaba diŋolu minnu ye a loŋ ko i la haajoo maŋ ke feŋ ti fo ka wandi diŋolu tiɲaa. I la haajoo maŋ ke feŋ ti ka wandi futuwolu baŋ. Ka haajoo maŋ ke fo ka wandi musoolu konoolu tiɲaa. Ali ko niŋ ali faata, ali lafita ali ye taa arijana. Ali ko niŋ ali faata, ali lafita ali ye taa arijana. Ali ko niŋ ali faata, jahannaba be jee, bari jahannaba te alitolu domo la. Ali ka Ala jumaa le batu? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. Niŋ n maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, n be faniyaa fo la ɲoo ye de. Wo mooroolu minnu ka wo ke, i ko i ka Ala jumaa le batu? Haa. Wandi diŋo miŋ ite maŋ a loŋ suuto aniŋ tilito. Ite maŋ a loŋ a bota mintoo la, a baamaa ye a dimbaayaa, a faamaa ye a kuluu, fo a menta kewo ye a je a ko a lafita a la, walla fo a siita ɲaaboo daata, walla kewo lemu walla musoo lemu. Moo ye i waliŋ naa ko i ye a faŋ naata i ye a la puru i ye kaari diŋo tiɲaa n ɲe. A maŋ kuu ke a la, a maŋ kuu ke ite la. I ko a ye bisimilahi, naafuloo naata n na, n be n na alikiyaama waafi la le, ŋa n na duniyaa loo. I be i la alikiyaama waafi la, i ye i la duniyaa loo. Bari hani wo, niŋ i niŋ moolu be siiriŋ, i be kacaa la, i ka duwaa, i ka a fo Alamaa alikiyaama, Ala ye n bee kunnoo diyaa. I kunnoo be diyaa la, a be taa miŋ? Bari musoolu, ali ke moori ti walla ali ye mooroolu muta de. Bari mooru kendoolu. Ali mooroolu muta de, bari mooru kendoolu.